Tá sagam go bhfuil ahreithnú críochníthe ag údarás na Gaeltachta, so go banan mo ceist go sunrach. Maidir le tá mé géirí soléirú áil wete a ara. An plán a dascar as an obair ahreithnúcháin a rinne údarás agus faoin fergnamh atá acu agus faoin talamh tá gá le plán agus tá gá le muinú gur magad. Tigtar dom ó Údarás na Gaeltachta go bhfuil an tafreithnú ar funan muoine na hagriachta críochnathe inis. Faoi afraithnú seo rinneadh taidir maidir leis na féidireachtaí a bhaineann leis an bunan muoine na seacht gonta Gaeltachta. Tá an túdarás inis é mun cainteanna leis na clín cólachtaí atá mar tionongtaí acu maidir lena good réachtanas don na blianta amach roin. Tá an túdarás a caint cumá le clínt nua atá ag éirí spás tráchtála a thógáil ar cíis. Is léir go tusaíochta é go leor tionongtaí na huibrice capital atá le déanamh ar organnamh sacu. Caróí an tafreithnú seo an prósés inmheánach planála atá barta ag an údarás don dara rátha imlia. Bei sé mar bhuncloch ag an údarás déan obertí nua ferbert tichiíochta san áramh. Bí an údarás na Gaeltachta ag caint go leanúnach le clínt ratha agus clínt nua, údarás áitiúla, soláthóirí, serviceí agus dearthóirí ar bhatha le tugraí nua a thabhairt chun cinn. Is obair leanúnach a bhí na gceist leis seo. Tigtar dom ón údarás go mbeidh deisne ann i ggóbhéics an bhéanú breise a d'éirí lom a fháil don eagraíochtaí muisid fé ar chathair, buil fearna breise leis na scileanna chuí a arcú chun an obair seo a bhrú chun cinn. Cumá leis seo tá apreithnú déanta ag údarás na Gaeltachta ar thugraí tógála a déad bhí thosú sa gcatharma idir fé chathair agus fé sé. Tigtar dom freisin go bhfuil an clár inéisteachta capital don bblion fé chathair aonanta ag leibhil banistíochta san údarás cumá. Nóí, nuair atá aon cúna a dhéanamh ag údarás na Gaeltachta i dtaobh a gcuid muoine, bítar ardalach i gcónaí ar an dúlgas maidir leis an leas is fearr a bhaint as an acmhainn argadas atá ar fáil ón stát ciste. Bíonn ról fiú ag an mórd chun na multaí chuí a glanú ag leibhil an bhórd. Magad ara. Tá an ceisio á leanúin súnságam le fad an lá, agus seo i lista den na fergnamh agus an talamh atá ag údarás na Gaeltachta, agus is maith an rud go bhfuil an talamh agus an fergnamh acu. Ach ag brenn le trí mo chunda héin, bailíon tagart, is stát Caisle, is stát an Cail Rua, is stát an Cynnig bailíon Tléibh, is stát Rossaville, is stát an Cail Rua, is stát Tierney, ag ní féidir go le raibh Carna a rilla. Neart talamh, neart fergnamh, neart féidireachtaí. Tá mé sásta go bhfuil ahreithnú déanta. Níl mé sásta leis an ragra sa bhéideas ba bhatlam plána eáil, an bhfuil plán feici agatsa ó híh tuile ferbertha ar an talamh seo maidir le na fergnamh seo. Tá gá pránach leis, agus a rís is feib wathe í náíre go bhfuil an talamh agus fergnamh acu ach gá pránach le plán gur magad. Tá fórmhór den na fergnamh fullmh ón tréimhse idir fé thugtaigh agus fé trí ach tá eisceachtaí ann freisin. Tá fergnamh ann atá fullmh le oscionn 10 mbliana. Níl aon rud neamhgná é seo go mbeidh fergnamh fullmha ag áisíneach forbartha acmhaíochta ar nós údarás na Gaeltachta le puineann muoine chomh mór is atá ag an údarás. Bíonn cólachtaí ag teacht agus ag imeacht i gcaitheamh an ama agus go minic bíonn úscráidú le déanamh ar organnamh sular féidir iad a chur ar an margadh a rís le ligean ar cíis. Ach an ire le gach eagraíocht stát, bíonn ar an údarás ibrú taobh sé den na budgéid a thugtar don eagraíocht agus a chud inéisteachtaí sa funan muoine atá ag an eagraíocht a bhuineasú sa cótheics sin. Ara, just tá neart féidireachtaí an seo. Seo údarás na Gaeltachta le trí dúlgas. Dúlgas ó híomh an phobalde
dúlgas ó híomh na teangaide agus dúlgas ó híomh na fostaíochta. Tá neart féidireachtaí ó híomh cuasaí tithiíochta. Feicim go bhfuil abertí de regra go bhfuil siad inis ag brenn cuasaí tithiíochta agus is maith an rud é sin ach bhfuil sunraí agad faoi sin tá ceistile cara anseo fithe cethir nílas agam céim fáin ach bhfuil an dá ceist le chéile ach banna sé díreach le tithiíochta agus idir regra luúan tú cuasaí fostaíochta cuasaí tithiíochta. Mar is óldait tá géircéim i ngáile agus secondé ó híomh cuasaí tithiíochta. Ní féidir ábhéile dhéanamh an géircéim sin. So faoi dhearra tá údarás na Gaeltachta ag brenn na féidireachtaí ó híomh cuasaí tithiíochta. An bhfuil tú an eolas faoin céin scéim atá berta acu agus an ráisií dí deanghil leis an ggóras áitiúil gar amach. Tá ráite ag an údarás go bhfuil siad ag tabhairt faoin obair chuna cintú go mbeidh siad in ann teacht ar réitiú dá gcuid clíont cólachtaí ratha agus nua comá lena gcuid gealmhóirí eile mar is cuí. Cim sin an funim muoine an il-omad canál Ferganmh agus an éagsolacht sa caidan agus sa cóú atá ar fáil san na Ferganmh sin. Táfar ag fécinint ar na féidireachtaí forbathe do cuid den na Ferganmh fulbha atá ag an údarás ag cuasan áibh na hacmhnaí atá ar fáil le sin a dhéanamh agus an leas is féidir ar bhaint as na Ferganmh nuair atá éon chuine á dhéanamh ag údarás na Gaeltacha i dtaobh an cuid mína bítar ardalach i gcónaí ar an dúlgas maidir leis an leas is fearr a bhaint as an acmhainn argadas atá a fáil ón stát cliste. Ach an irid leis an tíre fád tá cuasaí tithiíochta agus planála sa Gaeltach go mór faoi cabadal le tamala nús, mar sóld an cliste is ag an ara tithiíocht rialtas áitiúil agus éireacht atá an reagracht maidir leis an act flanáil agus furbairt gábhíle faoine dagan go nóchaí in náil le cuasaí planála agus tithiíocht sa Gaeltach. Ní mór amagam agus féidirlam má hifiigí scríomh thugad.